Tá muid bheogas cosúil níléon fianais an seo bhfuil an microfón ag obair ach níléon fianais an nachhuiil se mar sin leanfaí mé raí. Say something I did. Second go dearhain. Ceap go leor chorama. Well, tá muid dionna an nuaíocht don 2 lá ficiad mí úil 2019. Agus well, tá an picture sin sách eisteach dearhain ach sér tá an ná grúpa de ó gánaí ísiltíreacha cahú amach as cáir I lár na híche agus gathe a mealacha dhéanana a bhaile inis. Is tradiisiún, is nósa seo snéisiiltís go háire sa rasógaíocht. Is dócha go dúr faoi fágáil ar seo. Tamáint ar na páistí amach faoin tua fágtar iad in áit san í nach neaníonn siad agus chaithir siad a mealacha bhaile dhéanana. Ar an nó chuiteach se seo úfás hisismthór Vericánach ar bith ach chunim go leor úfás ar Americánach I sílim. So agus an scéal seo goscoilt chuann sé síos a grúpa de siúrpáistí bert buachalí film de ísdóíag agus celín le gróig trilseánach is 30 agus an cuí ar chachomach sa dorcha. Robert Mueller. Ní Gearmánis sin ní smó. Tá Mueller áardalach ag labhairt go feisiilech agus go cuimhéadach ach tá sé labhairt don 8 uair os chóir coiste bréthúna nó coiste reachtóirí sa seanad inniuh. Is agam céir társúlaigh Charles Grassley ach bhí Grassley féin lán le ciútaí agus nathaíocht agus caint le Mueller. Tá de eile le rá agam leanaí mé rai. Tinte losca sléimhe béidir I California. Rá mhíle tithe cáilte. Rá rian den tála dóite. Tegan áitre hóirí Lake County. Chundé tearc feiblethe, más cadhars dom sin rá. Tegan an pobl sin níos fearr ná an chuid is mó de phobal trasna na Stát Aontaithe costas mílteach na tinte fianna. Fianna? No. Losca sléimhe America. Well, níl ámagam le leannacht do réile sin. Tá cogad trádála siúla idir a tín agus na Stáit Aontaithe agus dá réir tá chaitechas na Síne sna Stáit Aontaithe titithe go súntasach. Tá neistóirí éirithe áardalach níthe feisiilech. Agus tá deire leis an ragús agus an ragarne inéistíochta achas roimhe seo. An maiall ar tálaí agus rialúcháin díana ón Uachtarán, faoin Uachtarán. Tá an drochantaí idir a tín agus na Stáit Aontaithe ag fás.
agus as an droch winín seo, tá an tín rééis moiliú an airigid a bhí siad ag srifúisteach na stoitiantathe. Tá inéistíocht na Síne titsaithe nócha fan géad ó thosa Trump in Efik. Dar lumsa is tubaiste sin ach ní léon eile rá sin. Bhíoch an targad seo, 60, bhíoch sé rialta go man leiscil caiimar a cinntaí anna leis bhainneog seo. Tá sé crastam agus feicim nach bhfuil me ebdeanú ormhse mar becheart. So, buci mé inneog, onas go maith mé a leid sórt ag bhdeachanú ormh seachas mo thuaile sa bhainneog faoi. Carróma. Tá agóidíocht ag leannacht a raí Hong Kong. Tá efigí círéibe caithfidh deoráis le na hagóideirí sa siúnháin cantar sa chathair níl aon rud eile le ráthagam. Bhain aon rud eile le ráthagam faoi Robert Mueller, well, bei sé ag fianú, bei sé tuairt teistiméireachta inniuh, dúirt mé sin sílim. Ok, céird is féidir leis na déan láthaí ag dhéanam nuair a héann Donald Trump i muinín an chineachais. Caithfidh siad a chalabrú, níl aon doubt faoi sin, ach cén sort a chalabrú becheart dóibh a dhéanam. Tá Trump ag agrú slógaí prestan na tíre agus an trá seo luair sé bean ón tomáil a dás sús America agus san is atá in feisiire. Tréas a ghlaí fear amháin ag an slóga seo. Tré a tuair a dúirt duine cinnteile agus seo sin sais chaint héicinn tú ó ghaoine mar seanis. Go sé táirlí dumsa go paibli gur glíú rud a ghéime lé as ucht mé bheith léamh an ucht hain bhí cheart, creid nó nácreid choróma. Civéid a chosnúach sé do rairc, an rairc ó de inneogaí a chuomhnú agus cónaíocht a Manhattan. Well, sa chás seo, $1 billiún. Cé aige a ráis go bunar nó go trácht ar an rairc agus cosúil gur be. Taiscítar raircannaí agus sa chás seo tháinig grúpa áitritheoirí bhuirgim a bhaide le chéile chun na cearta a cheannach na cearta éir sílim a dogtar Tá cead rudaigh in a bheith sa taobh go fóill ach níl cead é bheith níos iirde ná iirde áirithe. Agus díg siad $1 billiún le únéir an iirgnimh béadharis chun mhair sin a chuineáil. Dochreite. Choróma. Cúram súl. Well, Musím. Seo terma bí cheart a bheith agam, agus níl sé agam go póil. Go me leisce. Tá sé agam go cínte ach darmid an tak
Bálín seo. Jaun. Rastó chuisteach. Ní máile mé. Well. Tá gnólacht nuachjansken tá ag chuisteach an múnla gnó bhí an gotí seo. Tá siad a gofráil síntús do Lindsay Tile frais aníisiil mísúil. Ach fecem criticóirí feibling. Ní agam cadíad de feibling níor le mé an scéal. All right. Renna agus nísan. Tá siad a driblóid nó tá an cófáirtíocht átar a driblóid. Caithe siad an cófáirtíocht sin a hábhail. Okay. An teapáin tá córialtas Shinzo Abe tar éis tromloch a bhuachan sa teach uachtar sa Parliament ach níor mhór se síocháin go leor chun bunreacht síochánach na seapáine áhrú cear go leor. Bhí sé géire é a chuigeartó a leasó. Se bhí sé géire dhéanam na hartigal sin sa bunreachta áhrú a chuirn sríanta an arm. Ní sa go céir de le becheart am ráfuisin. Boris Johnson ní hé an príomhhara go fóile ach tá sé teacht. Má tá stair neamhtheasmachta aige i ngach effige bhí aige go dtí seo cábhas céir de thiocas as a príomhharacht. An Griffin live an dúnmharú seo in Staten Island bliain áin. Is cosúil, well, ba fear do mór sa mafia an fear a Mario agus bhí fear darbanam Anthony Comello a wari é. Well, idir an dálín tá an chasantóir? Stocha. Tá an chasantóir ag tuairt le fios go raibh Comello faoi riocht teorachaí cócheige faoi QAnon stuff mar seo agus híl sé go raibh an peardar seo ceangail sa QAnon. Beidir é, ní bheith sin an scéal a tháinig amach nuair a Mario an fear. Ní chuimhinn leam an céir de bannam don duine Mario. Well, fair play de Shane Lowry. Tá sé tréis an tréis chomórtas oscailte na Breataine a bhuachan. A dúsceart na éireann. Le sé bhuile Faraspar. So is aige atá an chrúscín clariad bhaile ó dhéir. Well, mar is old an síl tá Ricardo Rossello in Puerto Rico a dríblóid. Bhui dhéire dúir tre nach lorgóch sé atá agus go heasach sé siar mar uachtarán ar a fortí politíochta. Ach, dúilta sé éirí as effig, tá sagan céir de thiocas as sin, ag an cúpla mí racha sé siar ar a méid a dhealse. Paul Krasner, 8 éirí an gachéine sin by that session a bhunaí an pártaí idirnáisiúnta na hóige. Smó 60 dín ar be. Ba gníomh é ach an rud behimúla faoin gníomhas seo, faoin gníomhaíocht seo, nó go fonóideach mágúil éasormach a bhí sé an chóras mar bhí. Turn on, tune in, drop out nar be.
Snamán tá leag an nuid in Lion King take amach ach in action bill má higann tú sibh mé ní sagm. Ní bhain sé seo leis an scámán an éair. Banan sé le leabhainn sa Zoo náisiúnta Washington. Ní sagm céir an scéal agus ní bhaid mé bheanú sinna méid sin ní biscéalta ach bháin gur bhíhann am an focan leastad agus níúsáid mé go leor. Sin méid Tásúla gom gur bhain sibh úsáid as sin agus go mbeidh muid a chaintli chéile a rís sarhád idir an dálín goim rá dé oribh go léir. Slán an is?